Hello everybody, see you again. In this video I will show you some interesting mini cars, bigger cars, trucks, excavator, cement mixer, taxi, and many interesting items here. Okay, let's check with me. បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងបាទនេះSpider-Man បាទ Spider-Man នេះ Red Spider-Man អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ Red Spider-Man. How about this one Black Spider-Man បាទ Spider-Man គឺមានច្រើនពណ៌បាទនេះគឺ Black Spider-Man. Now we check the next បាទ excavator, a bigger excavator, excavator ឡានអជោកឬក៏គេហៅឡាន X. A smaller one, a smaller one, a smaller excavator. អានេះ excavator. Now let's go to the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានជោកបាទឡានជោកដីជោកខ្សាច់ជោកថ្មជោកគ្រួសបាទ bigger នេះវា bigger បាទធំជាងផ្សេងបងវាក៏រាងស្អាតដែរ Now check a smaller បាទនេះគឺអាតូចបាទគឺសម្រាប់ជោកគ្រួសជោកថ្មឬជោគដីខ្សាច់ផ្សេងអានេះជាប្រភេទបាទ top quality plastic បាទជ័រល្អអ្នកនរគ្នា How about this one a mini excavator បាទប្រភេទ mini excavator ខ្នាតតូចអ្នកនរគ្នាបាទ mini excavator ខ្នាតតូចបាទនេះ a bigger excavator អានេះវាធំជាងអាមុនបន្តិចបាទនេះវា bigger បាទវាធំជាងអាមុនបន្តិចណាពណ៌វាក៏ស្អាតដែរបាទ hero ប៉ុន្តែមិនដឹងឈ្មោះអីទេ hero មួយហ្នឹងបាទតុនបាទតុនបាទនេះគឺ train a head of train បាទក្បាលរថភ្លើងអានេះប្រភេទក្បាលរថភ្លើងបាទឥឡូវយើងមើលបាទ a police car បាទ a police car អានេះ yellow បាទ yellow car yellow police car អានេះ red បាទ red police car ដាក់ប៉ូលីសពណ៌ក្រហមបាទនេះប្រភេទឡានយោធាបាទairplane អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ airplane ជំនួសយោធាដូចគ្នាបាទ a mini short airplane. How about this one everybody? This is a sport car. This is a sport car. This is a sport car. This is a white car. Golf course. This is lan yang lên chơi control. This is lan police đây. Police. Đâyប្រភេទឡានរ៉ូរយนะครับនេះlàរ៉ូរយបាទខ្លាំងឡាន Truk បាទឡានដី a racing car បាទ a mini short racing car super racing. About this one a cement mixer truck. Electric truck.
as many circa the best one. Shoot excavator បាទ excavator shoot mini sport car បាទនេះជាប្រភេទ mini sport car នេះគឺ bulldozer បាទ bulldozer បាទនេះអាណាស៊ីណាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចូលចិត្តវីដេអូដែលយើងពីឡានបាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយផងជួយចុច like ជួយចុច comment គេហៅថា Okay, everybody, if you like this video, please let me know by comment, like, and especially subscribe to my channel. Finally, thank you for watching this video. I hope you like it. See you next time. Goodbye. Good luck.